bocs o gemau Cwtsh. Categorïau, gyda ffrindiau. Mae'r gêm hon yn brawf o gof dan bwysau. Faint o bethau o fewn un categori allwch chi eu cofio? Bydd angen papur, pen neu bensil, ac amserydd. Sut i chwarae? Cam 1. Dewiswch categori a'i ysgrifennu ar frig y dudalen. Cam 2. Gosodwch yr amserydd am 60 eiliad. Cam 3. Ysgrifennwch gynifer o bethau y gallwch o fewn y categori hwnnw. Cam 4. Unwaith i'r amserydd orffen, rhaid i bob chwaraewr adio'r pwyntiau. Mae pob gair unigryw yn cyfri fel 1 pwynt. Mae unrhyw eiriau sy'n cael eu hailadrodd yn cyfri fel pwynt negyddol. Mae pwy bynnag sydd ar nifer fwyaf o bwyntiau yn ennill. Am her ychwanegol gallwch ysgrifennu geiriau sydd ond mewn un categori yn dechrau gydag un llythyren benodol. Er enghraifft, bwydydd môr y canoldir yn dechrau gyda'r llythyren B. Gwneud y categori yn benodol iawn. Er enghraifft, cyfansoddion cemegol sydd yn adweithio ag ocsigen. Gwneud y categori yn ddoniol neu'n wirion. Nawr, ewch i gael hwyl.